met nga agar-arado ni Manong Pedro iti asidag ti bangkag tayo, lakay. Agbangbangkag damot siguro, ijay, ha? Ingka ko makitaan, bantayam, amangan no iraman na nga aradwan ti masakupan tayo. Amumod da kasinsin ti nagpatinggaan ti daga ti tunggal maysa. Wen, ngam ingkalat takitaan nang runa no kasjay nga agarado da. Ay, nawaw. Dahita ka tinakban-bantayan na Saan tapay nga agasawa ide, amudan ti nagpatinggaan ti kukwada. Kunam idi ta diretso ti linya ti boundary. Ngam idi nagyanak iti baba, tinangad ko ket limabas iti banda ti amyanan. Kino dya dakkel akayo ti dalipawan. Isuday dya ti boundary. Agpay sungarod tay kunak alimabas. Ay, kit minulaan da siguro, ah? Inton marukod, kukwatay mo iladay dya, bakit? Imbag ta nagsabat ta dito'y bangkag, abira. Apay ka di abirat? Adda ka di ibagam? Limabas ngamin ti asawam iti masakupan mi idinagarado. Ay nawaw. Pag kunaamat alimabos abirat? Una nilakay ko, ajay kano dalipawon ti boundary. Apay ngay alimabas ni Manong Pedro. Kat no idi pay lang mat aminulaan na dayjay abirat. Awan ka pay ide kat sigudan amulmulaan da dayjay. Ay nawaw, ay sana mabalin. Saan ngamin nga amo nilakay ko ti agbasa iti mapa ti daga. Kaya't mo asawan, minulmulaan may iti saan may amasakupan. Dahil tatipod no, uray kitain nyo ti mapa, tinagpatinggaan tayo. Nagkita kami kanikura iti igit ti bangkag lakay. Kunana aminulaan tayo kano ti masakupan da. Ay, nawaw. Agum dayta na ikamkamang. Kaya't na nga iso ti agari dito'y. Nabayagan na mulmulaan tayo dayjay. Dayta mo ti imbagana. Ay, nawaw. Agraraman kit di dayta na ikamkamang. Awan ka di ti imbagbaga ti kasinsin mo, may papan iti dayta abanag. Awan. Tanabayag kit nga rod ako kwa tayo dayjay. Apay ngay nga rod akas ti ibagbaga ni Kura. Limabos tayo kanaw. Awan pa ba inday dya kura. Amangan no ti kayat nakit tagikwain na ti di namit kukwa. Apay apinukan datatang mo ti sangsanga ti dalipawon ijay asidag ti bangkag Ugingan dan sa kano anti. Day tamot tinangag ko asaritaan da. No ugingan da, masapol nga ibingayan dak iti uging ta boundary jay dalipawon. Anya ti boundary anti? Ay nawaw, di mo pa'y gayam ammo, taawan pa'y ammom. Boundary kat tinagbeddengan ti daga, nawatam. Ibagak to kadakwada anti. Ibagam, tainton agakas da iti uging. Innakmat alaan ti bingay ko. Apay ngay amakibingay ka? Kat saan kamot atimulong anagpukan kan naguging anti? Gaputa saan da asolo jay kayo. Paggudwaan day jay akayo, ta boundary kat nga rod tinagtakdran na, naawatam. Imbaga ni Antikura, amakibingay kano iti uging numaadaw yo. Ta boundary kano tinagtakdaran ti kayo, tatang. Ay, nawaw. Kumaano na po kanti kayaw. Diyan lang mitsangana amakalinong iti masakupan ti pinukan kaw. Kasta ka di, tatang? Saan nyo apinukan tinagsag mo iti masakupan da? Saan? Uray awan ti adal kaw, amok matirumbeng. Ay, nawaw. No kaya't da, pukanan da matisang ati masakupan da, taugingin da may. Amangan no inton agakas kayo iti uging, kat umay na alaan ti bingay na ako na, tatang. Ay, padasan na. Tamakangag iti di na pa'y nangangag asaw. Nakarumot ni ipagmulakay. Ay, uwing nga ron. Nakarkaro pa'y, imni kasinsin. Isumot nga agpaiso ti makakaadlang agsasaw ako kwada kano day adaga. Hinton kon, nagbalin kat nga rod nga uwak ti sinalbag.
Saan nga ta ang mabain? No siyak, mabainak ang makibibiyang. Ngamen, naikam ka mga klaeng. Ay, awan pa na tayo tao. Nangalalaan nga ta ni kasinsin iti dayjay nga asawa na. Apay, nagamamuan da ngamin aya. Tsaka mau, basta insang pinamilatan. Ay na, nagturod ang mangibaga ako kwada ka no ti anyaman ang makita na. Agakas tada kasinsin mo iti uging. Inak makibingay. Ay nawaw. Apay makibingay ka. Itanyaga po. Saan kit din? Kain no boundary jay ayan ti kayo nga inugingan da. Anya? Ay. Di ka man aglablabos, bakit? Ay nawaw, saan na pa naglablabos ti mga la iti karbangan lakay. Tano saan ka ngagtagtagaray, anya nga iti magimulam? Ha? Nagbanlugan da mo dagijay. Pino nagrigat ti aguging. Iso nga rod nga inak bumingay, tanarigat ti aguging. Di tapay makauging. Gaya man narigat. Apay nga raw ako na mga bumingay iti inuging da. Katuan ta iso ti pandakabingay mo day jay. Na? Gapo ta inuging dati kayo nga adda iti boundary. Ay nawaw. Nay, apay day ta sa ako nga awit mo ipag. Ken apay nga adda ka diti pagugugingan day. Umay ko alaan ti bingay mi iti uging, bayaw. Kasano nga dabingay mo ko di ka matimulong anaguging. Adda karbangan mi iti kayo, ta boundary ka nga rod tinangalaan nyo iti inuging nyo, bayaw. Ay nawaw. Apay, di mo ka di makita dagiti nagsag mo iti masakupan may. Isumot ti pinukan may nga inuging ka. Oh. Nagbiag ka di day taasa nga, no saan anaggapo iti puon ti kayo anagtubo iti boundary. Ay, aglablabas ka na. Kaya mun sakit ta sikati isa kung tasid-sidin ka pa ipag. Ay nawaw, amangan no iraman nyo pa'y apo kanan jay may saa kayo. Ako kami day jay. Amo, no kaya't mau, ipapukan ka, taragad dyan mi alungon mau. Kaya mau, Anya? agawid ka no sa dino naggapwam. Taijay asapulang titawid mau. Sana dito'y dagaming agkakasinsain. Awang babain mau, apay dakar pangam. Salbag day akasinsin mo, tangsit. Apay, anya tinaramid na ya. Ibaga nakit din, asyak kano ti isa ko na, idi dumaudaw at iti inuging da. Ket no ko na ngamin nga awan karbangam ijay, tanagbannugan da, bakit? Taday pa'y kasinsin mo nga imot ti ayunam. Saan kat asyak nga sawang? Jak ay ayunan. Nga madi ngamin ti aramid mo bakit? Ay nawaw, anya kumangay ti madijay. Rumbang laang nga agparanod na. Ta-boundary ka nga ron, tinangalaan da iti kayo nga inuging da. Ay, di ka man naglablabas. Amang ano mapunwandakan ka. Ket, papainan da ka. Anya nga'y kumatipag ko na am iti naramid na kanya. Di mo't pinabainan na kon. Nadadaal ti posti dagiti alad iti sular. Ipatarimaan ko. Nadakan ka. Jak masango, ngamin. Adaramidan mi abalay iti kabangi-bang nga ilay. Mangtangdanak iti mga rami. Inanay ngaminan dagiti posti ti alad. Kiwi na. Tingka nga rod mang kita iti mang tarimaan. Ado dita ti mabalin at ang danan amang tarimaan. Kita ma. Ang mga nulumbos ka iti solar da kasinsing. Sapay awandan sa ijay. Di na saya at naawanda. Tapno awan ti pasalsalay no ipatarimaan ko ti alad. Ay namang. Ay, di ka aramid iti saan arumbang bakit ha? Pangaasim. Ay basta, ipaalad ko ti boundary, period. Ipatpatarimaan mat ni Antikora di inaladan da. Ngam kasla dimmandan damat iti solar tayo tatang. Anya? Ay, susing garaw naman ng ti kinaagom na kunak. Ay kat in kaanawaan tatang. Kas makita mait, makumi-kumak iti trabaho dito kalapaw. Bay am kadilatan nga alaan dati solar tatang?
Saan nagapo ta inaladan na ket makuna ako kuana nanakaw. Bayak amalpas na apaaladan. Anya ti kayat mo asawan, tatang. Bayak amalpas na apaaladan. Sakbay nga aramidak ti addang ko. Anya ka di daytang addang. Maamuam tulata anak ko. Jakpay may bagay da. Paday ta, nalpasan ti matrabaho dito yung garden. Nalpas na nga tan a pinabaliwan ti alad lakay. Ay ko husto ano, nalpas da na pinaaladan. Ay nawaw. Bayam kadilatan at agikuan dati pasot ti inaladan tayaw. Nagkamali ka no dahi ti pagarup mao. Saan nagaputa inaladan da? Kukwadan. Anya ti aramidem lakay. Agawit yaw. Nalpas damat siguro ti inaladan. Apay nga urayam pay amalpas da sakbay nga agmunay ka. Tapno dakdakel ti ebidensya. Ebidensya? Di ka maawatan lakay. Basta. Ala, agawitan. Inyalis mo mati ala, di pag. Pag ko naam anayalis, di tatisigod nga alad, na itarimaan lang. Naitarimaan nga. Tapno man didigra ka iti kinaagom mo. Urayam ti aramidag. Ha? Anya ko mati aramidam? Urayam ba? Hanggang di ka mang namnama ako kuam amin na gundaway. Ay nawaw, amok tar aramidak. Ngamin, adda nagadalak. Idinto ta si kakit awan. Kaputada nagadalam. Ipakat mo matan ti kinaagom mo. Awan tinagumak. Kukwami ti dagang ub-ubraan kan inaladan me. Kasta. Para makita. Ang mabainan ti tao amang tagikwa iti saan na ako kwa. Talaga amabainan ti agin lalaing nga awan met amuna. At damat tao nga agturong dito inaladan kasinsin. Surveyor na kita kasinsin. Pinaladan mo't ngamin ti asawam ti masakupak. Ha? Ay, kuha. Kasinsin. Pasensya mo na ni ipag mo. Nabayagan na pinaspasensya kasinsin. Ang saan mo't abadidigra. No saan ngay kan iti pagnakman na. Sana bali takasarita to ti asawa kasinsin. Di nakamatladenggan kasinsin. Numalpas sa masurvey, ikak iti pagnakman na. Ha? Anyang iti aramidam kasinsin. Yuman ko iti barangay kasinsin. Tapno bagbagaan daman iti usto ti asawa. Asaan na atagi kuwain, ti di narumbang atagi kuwain. No dimngag ka kumati imbagak, adi kagar aramit iti sana rumbang. Maliklikan kumati pan nakaibabain mo. Diyak ninamnama nga ipasurvey na ti dagalakay. Ti amok ngamin, kat awan ti ammo day diya kasinsin mo. Sana ga po, tasan ngagtagtagari di tao, kat tagibas itag. Anya nga ita ti aramidok. Tulungan na kumalakay. Itatanaro ko dahil ikatinda ti alad. Ala, ingka dumawat iti pamakawan, tapno di nakaidarom. Ang mabainak mat ama pandumawat iti pamakawan lakay. Ibabam nga minta pride mo kat ingka dumawat iti pamakawan. Wano, akita kayo iti barangay hall? Sapay dakkel tinagastos ko, tapno maaladan lang ti boundary. Gaputa kayat mo, tagikuan ti di mo kukwa, kas di iti naramid mo. Awa na, adda mapukawan ka. Tanaggastos ka nga road. Ay, kapilitan nga rod apaikat ko ti alan. Kan mapanak mat dumawat iti pamakawan iti kasinsin mo, lakay. Iti kasta, di nakidarom. Ay, nawaw! Noan niya tinaitad atawid, isulaang ti tagikwaan. Saan nga iraman ti kukwa ti kabagyan, tapno awan ti pagririkyaran. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Tas ngay sasangpot ti may sa balasang. Ay, kuha na nang. Kasangay nga minti may sa abarkadak. Iniyawis na ti ipapan mi itibar. Iso ang medyo na imasan mi tinaginom. Amom kaday, ang na-expel ka iti pagadalan niya. Awanan ti maramidak no kasta nanang. Ado nga minti bagsak ko kadag iti subjects ko. Ayunay ka na bay. Bimababayan ka, bulak, baul. Anay, sorry nanang. Sorry talaga. Tapno agnakam ka, agawid ka ijay probinsya, kat ijay kan nga agnaal. Iti kasta, marik nam tiriga tibiyang. Ay saan Diyak kaya ti agnad ijay nanang. Ay, anya ka di manan dayto nga inaramid mo, ading. Pinagpungtot mo manan ni nanang. Ay, na-expelak iti pagadalan manang. O kat, anya ti plano mita? Saan ka mat amabalin basta-basta ag-transfer latan? Kapilitan na sumardeng kan. Gusto mo kidi tama kay nanaakpay. Kinapudno na, marigatan nak unay nga agadal manang. Panagrignak ket, nabanbanog ako nga agad-adal. Angam narigrigat met no awan adal mo. Padasak tumaran nga ituloy, inton sumarano a semestre manang. Sige, igawad mo to nga rod ti agadal, wan. Ikagumaak to manang. Aywan gayam, kumustan ti riknam? Saan ka kadin amarigatan nga umangas? Saan meten? Nula ang makalang abak iti asok. Ken adamakan ko am ay kontra santo sumro ti sakit ko. Nakarumok nga minan day tang allergy kan asma manang. Ay, wan nga rod. Napanan man ang tikabsat maufay. Adda ka numapan nagatangan, nanang. Anya ka diti masapul yukin kwa na? Nasaysaya at matlaang no agnaudan ijay probinsya. Tulungan na ni ulitagyaw nga agtrabaho ijay. Kasla na pintas day tang idea yu, nanang. Anya nga tano sumuro takmat ijay. Mangala akpay laang iti bakasyon ko. Tamapan kami iti ayan ni ulitag Dario. Ay katun anak ka. Ngamnay, mabiit ka lang ijay wang. Ang mga no kumarumot ti sakit mo no agbayag ka ijay. Bayam at tumulong ti kabsat mo kadag iti trabaho ijay. Iti kasta, marik na natiriga ti biyag. Angam nanang, ang mga no saan na akabaalan ti agtrabaho iti talon. Ay so, sawanan mabalin na. Saan nga iso ti masurot no di kat siya? Saan ko nga ikan iti kwartana? Tapno awan ti aramatin na nga agbalaw. Hello, asino ka di daytoy? Siyak day tao, manaw. Ni Duna. Sige gayam. Bagman, ta nakaawag ka mo, itading kaw. Agbakasyon ka naw, dagiti doa ka kaanakam dita, manaw. Nagpakada pailaang ni sa iti trabaho na. Nimot amay, kayat ko asurwang nga agtrabaho iti talaw. Iti kasta, mapadas na tiriga tibiyag. Tapno at kung kuna na nagikat nga giskwela. Ay, nawaw. Imbaga, ano kabalan na ti agtrabaho, iti taltalo, nuno bangkag. Ay sos, masapul asursurwan na dagiti trabaho ang naglabasak. Iti kasta, ipasnot nantaw ti agadan. Ay, ano laki di ta agbayag dito, masursuro nan to Woy, manaw, kayat ko makita ni amay, no kasano ti kinarigat ti awan nagadalan na. Sige ading kaw. Mawatak, ti kayat mo ang mapasama. Ay nahagi ama na manaw, tulungan nak amang disiplina iti balaw nga anak kaw. Manaki barkada ngamin unay ditaw, aginumpayaw. Di kagdana, ading ko. Kasarita to ni Ami. Apa man, na makasangput na dito, ha? Naragsak nga isasangput yo, kakaanakan. Agyaman kami, uncle. Agmano kami, uncle. Bendisyonan na kay ti Diyos. Kaano ka din tinaudi, ayo umayo ditoy? Jakpay kat malagipan, uncle. Basit pa'y ngamin ni Ami idi. Matanda anak anaglugan kami idi ti pasagad. Inguyod tinwang. No kaya't mo aglugan ka man ay nga anakan. Ay nawaw,
Sa anak mo nga ubing angkol. Ala, mabit lang. Tamang pisiak iti kakaruyon anyog, tamang antay man. Isuman ti meriendaan tayo. Ay, wala, Uncle. Naimas ka na sam ititubog tinyog. Malangarod. Urayan dakon, tamang pisiak itinyog. Sige man nga rod, angkol. Makain-inumak una yun. Ay nawaw. Apay akas to'y angkol. Nagsipngot. Dahito'y laang kadi alam para ti silaw tayo. Wen, tawan kuryente dito, basang. Unay katirigat ti biyag dituyin ngay. Awan lang arudan ti signal. Nagsipngot pa'y. Rabi ilang arudan. Ngam ay na. Permi ti dagaang na. Sapay nagadu ti lamok. At damat signal dito, ibirbirok Napigsamat kat ti signal, nga to titurot. Ay nawaw. Jakon kaya ti agnaad dito angkol. Agsubli akon ije syudad intun bigat. Adakan ka day takaanakan. Ngam madaya kwartam nga ramatam nga agsubli jay syudad. Adda siguro pa'y kwarta ni Manang Fe, angkol. Nakuna na ngamin nga awan kano kwartayo. Tilang kano pasahe yung ay may. Sa may sa, agseminar ni nanang yaw. Saan nyo madano ni Jibalayaw. Nagrigatan ayat kastoy. Sa anak nga agbyag dito'y probinsya, angkol. Nuang kadabaka, kalding, kan karuutan ti makitkita. Ay, jak maanusan ti kastoy aklase ti biyag, angkol. Ay nawaw. Imayak dito'y turod ng awan lata ti signal. Ay, sinalbak ki day. Magnaak pa ang umato. Barang ada signal. Ay, salbak ki diti kastoy. Makaisbuak pa yan. Ng awang CR dito eh. Hindi nasayaat. Mapanak aglingad iti ayan day ta kayo. Awan mo makita ka tao. Hindi ta. Agtugawa kung tao misbuak. Ay nawaw. Adda magayam lalaki ako mitkita kanyak iti saan unay nga adayo. Naglukon. Hoy, bastos! Apay asirsiripan na! Ay nawaw, saan kamit asimirit, miss? Hindi tumalyawak, nakatugaw kamititan. Anya tinakitam, bastos! Ibagam ti agpaisaw. Anya tinakitam. Ay, awan tinakitak, miss. Kamit, nakatugaw ka nga rodo hindi tumalyawak. Kaya may sa, nalingdan ka kadagiti na sabag aruog. Awan nakita. Bastos ka talaga? Apay nga adda ka ngamin dita, ah? Ha? Si kakit di mo, miss. Aggagay ka nga rod. Napang kami miss buditan. Insangumpay kanya. Bastos ka talaga? Ha? Panawan ka man lang, eh. Sakpay ka nun ti bastos. Apay anya nga ti basol ka. Iso ti may nagtugaw dito paggagay ka. Ang awang mo nakita. Ha? Asino nga tatay chay? Nagpintas a babae. Ngam, kaslamit suplada. Ay, nawaw. Apay akas taunay ami suot mo. Saan matan ama i-drawing tarupam? Apay, asino ti karurod mo? Ay, napanak ijay turod. Ibirbiro ko ngamin ti ayan ti signal. O kat, sa dino abanda tinapig sa signal? Ay, mabuisitak, iso anagawidak. Ni, anya ti pakabwisitam nga ay ame. Idi makaisisbuak. Napanak itilingid ti may sa akayo. Intugaw ko kat imis buak. Jak nakita nga adagayam lalaki iti san unay nga adayo. Ay, nawaw. Kat, nakita na ka. Una, idi timalyaw kat husuan na katugawak ang nakasango iti ayan na. Anya? Kat, imbag no di na nakita. Day tangarot ti pakabwisitak. Ni, apay? Dinamag ko no anya tinakita na. Kunanakit din nga awan kanumot, tanasamag kanu dagiti ruot. Anya? Mapantaman nagbirok ti signal ije bantay manang. Awan nga minmat signal ditoy. Inton malmalo mading. Maturugak, tadyak unay nakaturog iti rabi eh. Ay, nagburing ditoy, tawan ti signal. Masadutak ko masumang at ije bantay, ngum kapilitan ah. Jak pa yun makaayayam, tawan not nga rod signal. No kayat mo, umuna ka, tas sumuro takto, inton makariingak. No apay mat ngamin nga inbaon na taninanang ditoy away ah. Aw-awan ti signal, makapasurog.
Manang Fidejay ah. Ditoy, Manang! Sumangat ka pa'y! Nabannog ako na ding. Bumabakan, tagawitan. Tanay, kaslaag tudaw. Saan pa'y analpas to ay ayamak iti cellphone ko, Manang? Umayon tinapig sa ngangin. Umaykan, agawitan. Hala, kumaron saman mo ti asman ni Manang. Umaykan ah. Umayon tinapig sa atudo. Uwan, Manang! Bumabakon! Ni Aktudon! Kasano da ito yan, Manang? Nabasata matan! Marigata na nga umangas, ading. Tulong! Tulungan na kami kuma! Pangasiyo! Hey, apa nagpatulong ka? Ano pinapasama? Ni Bastos! No choice! Ni Manang ko! At kapsot! Sana makaangas! Pangaasim, tatulungan na kami! Apa nga ning nagdakay di takit nagpiksa tito daw. Magitlag, umayag na. Ah, hey, sa dino tayo ni manang mo. Kwa, di ka! Iti ayan day ta abato! Ay, nga. Sige. Umuna ako na. Ay nawaw talaga! Intarayan nakmat kan ti Bastos! Napanan ti ayan ni Manang! Surutak adagos! Amahan kit dinuan niya pati arami din na kini Manang ko! Dalasan, ipanta ni manang mo iti ospital. Ha? Sinakroy na mat ni Manang! Ada ka di among apangiluganan? Awagak to inton madamdama ti tricycle driver. Inton makadanon ta iti mismo a kalsada. Umay ka, dalasan. Sige, magnakalat ta sa marsarunua! Nagrigat ti agtaray ta nagalis ti dalan! Sige. Anyang amin tinapan nyo inala dito, hikit nagkuyam ti panawan. Ay, dapay gayam sakit ti kabsat mo. Oh, Amok nga rin agtudo! Kas kamot kalalaingan! Surungkol! ala, darasam ti magna. Sapay, ipiksanan sa titudunan. Nakaawag ka, Manaw. Kumusta dagiti kakaanakam dita? Ay, delikado gayam no umatakit ti sakit ni Fe. Masapol na pagsublik ida dita, tadayo ti ospital ditoy. Ang mga no agatakin tumanan, kat dakdakas ti mapasama ken ko ana. Ha? Nukasta. Simro ti sakit na dita, Manaw. Wen, imbag ko na na nasingpet alalaki ang tulong kada ko ata, kat naipan adagos iti ospital. Sige, pagawidom nga rudidan, Manaw. Ay, kapilitan, ading ko. Ang mga doon niya pa iti mapasama ken ko ana ditoy. Adayo kami ngamin dito iti ospital. So, pasensya ka na. Maawatan ka, Manaw. Mala, pagawidom nga rudidan. Kat awan ti rumbang apagdanagam. May saka maggayam a pulis, barog. Kasi ti apo tata. Nabailak matinagadal. Uray kasano ti kinariga ti biyag. Awan ay among barok. Saan mat kat alakpad ti kinarigat ti biyag, at nutunuyan, wano tong palan dagiti arapaap. Aramidin kit di dagito'y akarit, ken inspirasyon, tapno agbaligi ka. Uwan tata, ket agyamanak. Ay, sa dinong ay ti destinom ita barok. Ijay syudad tata. Ay, kasta? Ay, umadayo ka nga rodan? Saan matkit di unay tata? Dito yak mit lang nga agawid tunggal day off ko. Sige tata, patuloy ko. Ay, agbantaya pa dito eh. Adun tumot kami ti agjaywalking dito eh. Amuda lang nga roda na may parit. Ada babae nga agbalasiw. Ay nawa, ay sulti pa ka. Miss! Bawal tayo agbalasiw dita! Agsubli ka! Hindi na ingkas kaso. Agurin ka man. Miss! Apay nga pilit mo tayo agbalasiw! Timarikid din. Sulota ka. Miss! Mabit lang! Apay nga nagbastos ka. Nagjiwoking ka itay. Bastos ka. Antanay ko! Ibatang timak! Ha? Sika? Wan! Sika ni Bastos! Ay naman. Si Kati Bastos. Imbagak lang nga rodon nga awan ti agjiwoking. Ngam nagbalasiw ka lata. Agyaman ka, tasyak ti nakakita kan ka. Nulang dagiti kakadwak. Amangan no tiniliwdakan. Ay,
pangaasi manong. Maladawak namin iti pagadalan. Promise, saan kun nga ulitin ti agjiwoking. Tapno di mumot ko na. Palubusan ka, tamaladaw ka na ko nam. Agam no aramidam to pa iti agjiwoking inton maminsan. Ay talaga tiliwan kan. Agyaman ak unay manaw. Di ka agdanag, saanan ang maulit. Kan pasensyakan, no pinanaganan ka iti bastos. Amok asaan ka akasta. Ngamin, nakita kon ti gusto nga kababalin mo. Kat ulitak man ti akki daw iti pamakawan. Sir. Ay, wow! Kaskunada nga ruden, saanan ang masapul nga ipalawag mo pa iti bagim kadagiti tattao at judgmental. No lakit di awan aramid mo, awan nga rudmet pagdanagam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.